Lub tsav tau zoo kawg thiab mas. Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv tus hlub pais yuav tau lub tsheb no los rau kuv na, ces zoo siab kawg nkaus li. Es no kuv yuav pais xyaum tsheb no, kuv pais xyaum tsheb rau nej saib. Ces peb mus ua ke. Pais os. Mas tus nrad los. Tus nrad los los yeej tsis los tim no ne. Nplej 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 nplej, nco ntsoov teeb liab mas. Ntuj, ntawm no tau los mas. Tos teeb ntsuab tso mas mus. Tsis nco qab pom teeb liab li os. Ub, thawj zaug cov tsheb nyob teb chaws Amelikas no. Tus hlub hlo no. Ua tsaug koj yuav tsheb no rau kuv. Ua li os, zoo siab tias muaj koj kuv thiaj muab lub siab los yuav lub tsheb no rau koj na. Ua li os, ces wb yuav tau ob leeg sib pab khwv ces niam mus niam txiv mus txiv thib no na. Yog tias yus tsis muaj lub tsheb ces yus zoo li tus neeg tsis muaj ko taw xwb. Yus tsis muaj tsheb pais hauj lwm, yuav mus qhov twg los yeej nyuaj tag ces yus yuav mus khwv tsis tau nyiaj thiab. Ces yus tsis muaj tsheb ces yeej tsis txawv li tus neeg tu taw, tus neeg tsis muaj ko taw. Hnub no zoo siab kawg li kuv tus hlub yuav tau tsheb no ces wb tuaj xyaum tsheb puag tim ntug nroog no. Hnub no kuv tus hlub yuav xyaum tsav tsheb, nws yuav xyaum lem na, lem seb nws lem puas tau na. Nws lem tau, tab sis kuj yog tseem sij hawm ua thiaj ua tau, yeej yog ob peb zaug thiaj ua laib na. Hlub tsav tsheb los mus na. Lub tsav tau zoo kawg thiab mas. Nce ntawm koj lauj. Lem sab xis yom? Sab xis kawg mas. Nco ntsoov ntsia pem ntsia nrad. Twb ntsia ne. Ib lub los tau. Ib pliag zaub no mas tau qhov muag yom? Nws yeej taw nws lawm. Ua nws taw nws ntag. Ua haib tiag tiag yom. Ua nws xam maj taw nws auto los tus hlub lub tsheb no na. Es tav cas nws mam taw na, twb tsis tau pom nws cig ne. Tsaus ntuj no ces nws cig os, koj nyob hauv no koj tsis pom, kuv tas kuv nyob no kuv pom. Kuv tsav, koj saib kuv tsav zoo cas na koj tsis tws kuv. Koj tsav kom ncaj kev xwb ces kuv tsis tws koj li. Teb chaws no mas kev ncaj ncaj, yus yeej xyaum tau tsheb zoo kawg tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces yog peb nyob Nplog teb tsis muaj tej niag paib stop ntau ntau, tsis muaj tej niag paib yau lauj, thiab cov kab tsheb los muaj kiag ib lees, muaj kiag tib txoj mus huab tsis muaj kev dav dav li teb chaws no ces no nyias tau nyias khiav nyias xwb na yom ces zoo nkaus tsis tshua nyuaj heev ho teb chaws no mas kev dav dav na ces Lawv pheej maim tej niag kev mus mus los los ces yus tseem tsis tau nkag siab ces yus tseem hnov nyuaj nyuaj rau qhov no xwb ces yus xav tias yus twb mus yus qhov lawm tab sis lawv tseem los qhov ntawd thiab na ces muaj ntau ntau li na ces no yus tsis tau nkag siab tej kev no. Kuv zoo siab kawg li. Yav tag los kuv tseem tau tiv tshav kub kwv kaus caij mus tos tsheb caij npav caij tsheb lus me mus hauj lwm, caij tsheb lus me rov qab los tsev caij npav mus kawm ntawv li ntawd ces no txij no mus kuv zoo siab tias nyaj kuv tsis tau taug ko taw mus tos tsheb thiab tiv no mus tos tsheb tiv nag mus tos tsheb lawm ces kuv ua rau siab xyaum kom kuv tsav tau mus kawm ntawv mus hauj lwm tej thiaj li tsis nyuaj kuv. Es kuv ua tsaug ntau rau kuv tus hlub, kuv tus hlub support kuv ib puas tsav yam li kuv thiaj li ua tau thiab. Es txawm phem thiab zoo los luag tej txawm hais li cas los wb yeej yuav sib hlub li no mus ib txhis os tus hlub. Li tsuav koj hlub kuv, kuv mas kuv support koj na. Kuv twb hlub koj, koj nthe nthe kuv ne. Luag nthe los luag nthe kom yus keej keej, luag xav xav kom yus txawj, yus tsis txhob ua tus tsis paub, yus nkaus li yus tsis paub, yus pais pem pas nrad ces ho muaj teeb meem, ces ib pliag ces Meskas ho nyem ke plig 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 plig. Stop tod lawm, ntsia ntsoov lawm pais stop. Ces stop kiag me me ces mam pais. Stop kiag ntsia pem ntsia nrad, tsis muaj lub los mam mus. Ntsia sab laug sab xis. Muaj ib lub los pog nrad los ne, tos ntawd los kom dhau tso. Tos ho. Es deb mus ntawd los yeej tau tos na. Yog tias koj mus tau thaj ces koj mus, koj mus tsis tau thaj ces koj tos. Pais lub yom? Mus, tsis muaj lub los mus. Ua tsis nco qab taws xa nyaj, taws xa nyaj tso. Koj los luam rov qab daj ntau dhau. Ua es yuav cas lauj, thaum yus lem ntawd yus twb yuav los lem los mus ne ces kuj luam heev. Koj los kiag kom txog nram ntug no koj mam lem ntag. Yog koj txhob luam na. Yuav los yuav kom yuav los txog, txhob los txog kab dawb koj mam lem, koj mam lem tau mas koj los luam kiag kab daj nruab nrab hauv.